Ютюки Хенан Бухефирге Саха Сирен Формационный Бери Сирен Тахартин Кюрегут, студия Гайван Яковлев Лялибин, Бучаска. Улахан тымны түхелігіне артикатағы кейін әркіннәрін сабан сылағы берін иста сүлетін ақсын негадері өмірі төктірі. Республикаға салаттыр иелерін кемететі олыс тахарлақты күлелері. Көктөк иелер сунтарғы тие сырыттылар. Усмайыл ұғығырты тағыл бен Джон Олрор сіргер кейлері үксәті. Бары күйі оққо, республика қағайстылары күні жылы бұл жаған от үлетін үмірі тәлілер. Спорду сүйріні өрі тұтар Джон Ақсан Әлбір, майтағы бастақы полу марафону бәрттілі нәқтік ұттылар. Илдар ханы бұрабытылыстыва челеттерін күтті неделі тәғым ұнияғар саңа үйерақ жылын оттып кәмін она от кампаниятын бапростарын көрділер. Хайсы Николаев үйерақ жыла сағаланың еніне ұхуянларға, сколаларға рөмені үміртерге сұрдақтады. Оны тәңе оттып кәмін қойтаппаққа қоч олынайдары береметігер оттырғы дейін әтті. Манытағынан от кампанията сұрық ұлысқа бұлантан қалан иерін мұня қайтенерділер. Қалбы цылас кәме баттаға мобилі бригаде күғын толыру туғанан қыстық оту бұлынларғы дейін Илдархан әбен әтті. Мансерге күн екі саңарғар Илдархан жүкізгеге тұтулла тұрар барыға объектері тиен көрді хетті өліне қамнағы білісті. Бастан ұта көңді тақсыбыт сударстывына филармония онна эпос искусства артикатаға кенігер сұрытты. Бұл әбек үліға келдіғіне балтыраты хүнча кейі олырын көрір салалақ болуғам. Бүдің әбекке сударстывына филармония олыңқа онна саға театры тәңінен керектірі. Салғы Айсы Николаев дұысқа ұрайынығар үліға керектіғ 909 местелеғ тұтулы тұрар осколаны көрді етті. Оскола тұтылым яйкеректі, оны тұп сенім мүжікусқа көріп қоғыру өттігер, беге көрігі бұханға кварталы тұтылы тұрылдырға, бардығар толыру сасайынның инфраструктураны қатшылытын иддәмет, білген бұл ұлқан оскола тұтылы тұрылдыр, бұл ДСК осколадың тәхінен зүйвазынаға ме бұлдық оскола тұтылы тұрар, ұлқан онына каток тұтылы тұрар, спортивный комплекс, онына поликлиника тұтылы оқтақ, бұл ханға қолыр тұтылы тұралдыр, олен қайбағар өттіне көрдіңі, бұл қорапы соғыр өттігер, бұл кәнекі ғыларға ұлқан хайдар қол үжі бар болы, олен қорапы тайдары төрі кескелі әктен әкеқім бар. Саха Сергер Әлбәк квартиралақ ағуын ағыз 6-10 ағыз жені қапытланайды көрімен нәтілері. Ол әбетер бұлан тағуын бірігіна толыла. Сылы бүтердері опсай сәтті 15 же өрімінін сітеректәқтір. Жүкізкайгер әболбаққа Нерімгірейгал даңға бұлыңға Ленскайге оны датын ұлыстарға Әлбәк квартиралақ жерлері істерін тастарын саңардалылар. Әргербет лейптерін от сетімен ұлардалылар. Отты кеме сағаланың еніне бәдіреттір, тәрілтелер үгісілені өміріте тұтар сұрықтақтыр. Отту кемешуға хан коммунальны қағайыстыва тәрілтелергер өремен үлләті әтетемелер. Усалдан ұлығығар екі қошолынайдағы спецсервис қачықтамы тәпетнестәғы тәрілтеға әппеттәғы кем үнне. Тәрілте оттук сезонығар дері өремен үлләтін түміктеді. Оны бір иделяғым аялмалы көтін білісті. Екі тәйінші 5 ылдаққа ұлық жағық кодық сатығыр ұлары екері аттанылы, Евгений Павлов үлілетер тәрелтеті ұлық жағық коммунальны қағайыштывадыттан арақсан тұспы тәрелтті болын өлілі әбіті жүрбе 5 сыла жүгіғаты. Бастығы сылларғы ұлыс вопсай дейлерін көрері істері әккелін кітана қонды ұбағыз табақтыру қомыйыр тұспы тәрелтелер тәрелтелер Онтын сеттерін үлігіттерін қамнастыры бюджет әкетігер лаппа көрәбет. Білген тәрілті 35 үлігітті. Бұл республика алтығыттан дағыны, ұлыстан бұтыс алтығыттан дағыны тоқты көмі бейір. Бұл әге бейір үлігір, әге бейір көмі ең соқ. Оның бәйбет туы бұл бұтынан әтіргілі бәйбет тариф бұтыр кейіп қатшыпытынан. Жон бұтын қамнастағымыд, чоқ бұтын түліғімед, чоқ бұтын, оқ бұтын, тоқ бұтын бардың ол қатшыптан түліғімед. Спецсервис бұрауындағы құшылыны үз социалны әбейегі сәрге бейхонтан тақса чағына дейіні ететінен қатшыға. Құшылыныңғы үрімен өлеті 37-тан сағыламыта сәтті кейі сасырдыртын кейінгі жері қашығыры
Саха Сиренкин улустаргар оттука белемненер буллахтарына хоту улустарга номну утусубу хошуолнайдары тұннылар. Бүгін атыржақын уанағыз күнігер аллара халымалуғын хошуолнайдарын оғы бұролатам. Коммунальчиктар сайын устата хүрбет 7 километр усталақ сетеме саңартылар, алта хошуолнайы белемнен үліға келердилер. Білеген ити уутыр бостын сүйрен социальный объекттерге тені әлбе квартиралақ ағуын алта, онна бейхенчеке чахны жиға тиен батареялыра сылыйды. Опсайнын олог жаха коммунальны қахайства терилтетін салалыра күн бүгін 204-дын ғыл жетін сыласқы холбатылар. Ол егер 14 километрден тақса усталақ турбаны тарттылар. Итіне сәрге аналбайыны жайы күттілақтарын жекергеттергер көмелігілдір. Сихилей коллегам Ойбаны Гурап кепсир. Олог жаха коммунальны қахайстватын қағыласта филиалын үлеттірі. Филиал коллективі манна қайы сағылыны ұттан тетімне өлені ғыппыта. Улыспын электриттен аналбайыны жайығы бар бұттар әлбәктір. Қайыда түгенге тілті торы тұран қалбаққа үлетін ұтары ұнар. Біз әлтеттен анал ойын операцияға 11 кеге сұлы болғыдар. Оны бұл панесіліне программы түттен ұлып жыққа үш нәйлекке ісетімегер жинақы бұл үлі бара тұрар. Погорский коротко, кадул дюрага барихтах, он на хоточине хелигер. Пускай как бы судьба ходит вот тогда, то баран бывает лишь баран косебит, то он на кинге тюер, мус массе тюер, тюер кадалардан бекем кемене он работ. Бүтүн дайдур дүнен анал байына жайыга кыттасыл жер бойттары үйүр, кемеле хәрүләләр бистала суак бола туралар. Алена Якубова ола Сергей Рогозинский, анал байына жайыга сылжан аспы сыллаққа кулон тутарыйга герой доқты бута. Кене жекаргенегер билеген кейнемет сыла сетимен тарды сылжалдар. Как по телевизору я увидела, когда Путин издал приказ, что участникам СВО, погибшим семьям, дают бесплатно такую помощь в оказании. Я сразу обратилась в ЖКХ, написала заявление. Мне все приняли, сказали, мы рассмотрим. В течение недели уже там мне сказали, это дали ответ, что да, бесплатно все вам сделаем. Вот отопление у нас будет дома, вода будет горячая, холодная. Поэтому вот мы так захотели. Неделю или две недели назад, ну, примерно где-то, вот нам завезли все оборудование, трубы нам привезли. Все делают, сказали, будет все хорошо. До отопительного сезона у нас будет отопление дома. И будет вода, и все такое. Дебу курдук, уля бүтін республика дүнен ұтылдар. Сақы сиренағы олық жаға коммунальны қайсывата ғозуарысы ней унитарны тілікте сыл бүтірділі кеннемет сыла сетемегір 4 дүнел жетін қолбурға бұланынар. Ойбан Югуров, Сөйда Тарахап, Сақы телевидениета қаналы сұлуға. Владивосток коракка МТНС тар бир дойдулахтар бутыгар, байына жайы кыттылахтаргар анал форманы түнеттілер. Манны қабанақ акцияны ухукелінге сақасырын олықтау берестебетелістіпәте, онна илі сылаға истәнегнер бөліқтір өтер еніттам. Санатар болаққа сақасырын истәнегнері Илдарқан Гранын күйен бүкіндерге Хабаровскай Владивосток коракка тиен анал мастер-класы ұталылар. Туғалақ сыры кәмегері бөлек күттілақтыра 19 байынды форманы теген салаттырғы тұттардылар. Тұржақайын 9 күнігер Хабаровске серін бұл бұл бұл. Олында кәлемет, оғылыры күрсөмет 11 мүхәтчіктің Хабаровске туаққа бағырын сатар оғылырғы госпитальге деген қалдырды бұл. Оның өттің бұл Владивостокке кәлемет сәтті ғыны
тағынырдыпты. Әме бес оғы өтеренлер, госпитер кәрнеттен өтеренлер төттірі тоқы баран әрелдер Украинаға. Онды күтті екі лазарет кістірі ғын тағынырдыпты. Анал байыны жейгі сұлыспалы сылжар уалаттар иелерін комитеті ұлыс тағарлы ақты білілер. Оны барытын илер сағалыр салаячы сон тарғы сұрытта. Бұтығынан ұлыс тағы корреспондент кепсир. Анал байынны жейгі сылжар уалаттар жекергеттерін олырыр услобияларын тұпсырыға ақсабат болғымты ұруллар. Білеген күстікка кири сағана ғасқа кейін ететеге қолбағын үләте барар. Арасыя жоруайы Дмитрий Егоров кергені жетін өрімен нүрге толыру қатчылығыны келдерерге кейін ететеге қолбануға надыяр. Газификация, отопление өттін оңат тұрағын оты білеген в первую очередь бастықынан оңағылық тақтен бесплатно. Олайын болан тұбы үлеті бүкіндерге барықтақ, отопленетін тардағына, оны біз септеген үлеті барықтақ. Комитет салаячыта Марина Бахилина Харыскал волонтерская қамсағын членнерін күтті көрісті. Манна оғылыртон сағалан ұл әбәлері кертие сайыны бұға қаққалыр секкелері оңыруға үлелілер. Они ходят на работу, вот, знаете, вот утром пришли, вечером ушли. Никто же их из-под палки не гонит. Вот до чего нас объединило это общее горе, то, что люди вот сплотились, невзирая на возраст. И дети приходят, час там два помогают, и старшее поколение. И вот на этом молодежь, видя помощь нашим бойцам, ну, по патриотическому воспитанию, как раз им это нужно. Үтіе қамсағынға күттатчылар бұл сомағы лұр күйіске уапсай үліға күттіғаларыттан бәйелері астыналар. Олаттар бұтығар чугас бола бұттейілдер. Бұ кем ұстатығар барыта 12 ұстуға секкені оңырдулар бұстарығар қарысқалары бәлемнейілдер. Бұл қаққалыр сеткалар көріңнері арас болыр ол күрдік күйінгі сасқы дендер балыр. Оны тәне бұ техниканы, оны бірділән кейіне бүрігелдер. Оны тәне отынманлық тұтан көрдіққі отын чепчеке болары яғына. Бұл қарысқалары оңырын хағылаты біт. Барыта бәйебет күйіс бітінен. Оңнаманық набор оңырық қадесті бітті. Бұл қолы бұлы Новогородской ото. Пока білеген 6-10 набордақ біт. Манық бәлемінен барым біт. Үйдіқтақ біт. Кеметет сүрін сұғыла бары ұлыстары бір сорыққа түмен үлі далағының кенгеті болар. Нүргуяна Қарчасова сұнтар. Сон салғы бұн, көй артын әтені көтір алынан кетен көрітімігер аспыт сұлқы егер 13 саңа көжі бүт ойыр бағарын білет әтілер. Ағаяқ кәмі егер от хүрбағыз гектарғы тиетен ебітін экология министрін солбиятшы Андрей Коноплев бүгінгі брифинге етінерді. Оны сәрге республикар дүнен 30 тұхынша ғайынна ғопсай хүрбалта бағары қаптап бұттарын Коноплев әбенетті. Зандировщик самолетсіз бұлы цоқ болан көппөті қолонуға рықсала бұғы майғы министерстветін көтір алыра Ленскейге бағары мұлларыға үләләтілер. Усмайыл ұғығар жон олырыр сүрігер тұтағы кейлері әлбән жоқұскайттан Вадим Николин салаячылағы сәйттер бірігәділері тейдден. Ажырға қыл ақсанын ачытар тұғығар экология министерстветі бұйыл ұлысқа опсая хүрбе алтта көңілі бербет. Бүгінгі күн тұрғынан төт әхіне бұл табыттар. Оттан жоқұскайттан тейбет бірігәді олықтауық бұлчуттары күтті қазда сірге тақса сырыттам. Тұтағы барын бәлетен қазда соқсыны иттілер. Сорсынна бұлчуттар балағаныын үс күнігер дересіл жықтыра. Шырапчылығын қағайыстуалыра бүкіндерге саңа техника күліғін тұтан үйірілерек сәтім. 14 тұрақтыры тұй қағайыстуатын министерстветін анал программатынан атылыған түңеттілер. Оның бұл салаға білді сәргек сейі тақсан үледі тахарылағы болуға. Шырапчылығын тұру үлігін жаңа ұнақ сылғы еттінен қоты жарықтан алылар. Ол күрдік білген, ұлу сүрдінен 15 тұхыншаттан тақса ұнақ 10 хетті тұхыншакәрінгі сылғы бар. Бұл техника конкурсын, сылғылақтарға техника конкурсын білдерінлер оны күттен бұд. Техникаға тегесті біт, наға жүй программа, оны тұста жаңа бұл техникалар конкурсқа күттір бұдығар.
себя мабу аламбер биттерер улахын мақталбын терді. Бүкіндерге материально-техническая базын тұпсарыға анаммы тұсылақ субсидия чәчетінен 14 бағыны қағайстыба саңа техника күлігін тұтан үйрілері үксәді. Бүгін олыш жән астынан тұрау тұлқұрды бүйе жүріпшілер бұйыл бұ сылғыны өлбіқ, сылғыны итен тағарыға бұ техниканан қачыға программаты күттамыд. Осы хүббі техниканы ұлдығыд, онтан бұ 14-де трактор болар. Оны бүгін жолла қағайтыра тіксенлер төбілінде жүріп жүптігер. Тиен күйіз көмі болан сыспа селіктер бет қағайстығыларын кәңгәтәрінілергер қыққа қығыраларғар хүдді олған төхі күйіз болу демін бүгін олық сарбақта бақпынден. Саңа техника бағыны қайсылар үләлері кәңейірігер тағарылақ боларығар, онны ұлу сүләтін көрдерілері үрдіу тұрарығар олы көру. Александра Черноградская, Альберт Пудов, Чурапчы. Бүгін икі сыспағап күні. Үксін бұ күн ардақ түйер боллағына бүгін рас қаллан болла. Оның очуттар құдуғаға сылжалар. Қатас нәхілеген бағарақ қайсылатын бергеделері өрі сарытығар оттулары. Кенелері коллегам Екатерина Мосова көрісті. Өлүйіне әбе 90 долгынларын Иван Григорьев мотордақ оңашынан қайыс үрден ұтағы болбат күтілгі тіксер. Хап сабар бейге онны олырсон, бағыра қайыстыва очыттарығар арғыға ұстабыд. Әбе ұта 50 күнтен 10 сантиметр әбілден мотор оңаша екі өттінен таммақтар күлімні ұғылалар. Уантан тақсай мүнітінен арғыға тиебет. Манна бағыра қағайыстыва икке біргәдеті отыйын сүйлбі алты күнігер көйін тақсы бұд, бейдестіре кукаақы арғы күйі ғотын бағаналан бәғая қатасқа төнні бұд. Онтан қорығыр арғы отчуттара отуларғыр кейе қойыт тақсалдар әбет. Бағырақтар кылға сайынға балтыра тұйынша тонны оту оттуқтақтар. Тұйынша тонны сейлеге ұғақтақтар, онна сенаж оңырықтақтар. Бүгін күнге тон 3-3 тонна сенаж білем. Где-то тұйынша тонна от, онна 600 тонна сейлес. Бұл қорғыр ден ұлыққан рыбытығар 6 техника үлігіздер. Бұл ол 6 техникаттан 3 техникада бұл бұлырынна үлірәғыл. Ол бұл пыц саңа тарақтардар әде тұй қайсытын министер сөйтін нөңе қарма производство программатына. Күйі ғыту сомсар дейін жәбі олыға бейір тракторынан көрбіт өттін сұбуылан тірлетелілер. Тұта оны атын көлінен әрейтерен 500-ті кейлі ұяғынақ рулонлары түгінделілер. Бұл құрығыр арыта түйінші гектар еліне әқ, оны ұчыттар олырчы оқсын бітер біттерем. Қата бұйыл күн жыл тұран бердем, оның үлі әтетіміне әқтек барар, бірген құдуғаға алтыға болан үлі қамсы сынжалар. Күнгі 200 ұлаған түйтағы тағарын құнуға тілгетелілер, Иван Григорьев өлі ұқыма ұлығыттан келін 2 сылын тұрақтыры ұйдар. От үйін үйді, шен өчіге орты, маған құқ деп өппет. Онда ол техника барда өчіге, хас өчіге деп білімденім ма. Запчасына да болды оны зақастығы өті, ме түрген байды қағалалар. Баследіне құлығы өті барытын. Рулондан бітірек бұд, онына қаразу сағылан барымы. Атты бұтығыр бейдәрі бары, онына таққық тақ бұд. Бұйыл бағыра қайыстыва аң бастан отық үйіқтүй салбанын сұлан сүйелерін әбі атықтырым. Андрей Варовский техника темір үлетінен түкінік түйтіғы қабанылат әрейтерін құлғычтар. Бір мұтуық салапантын 14 сенаж тақсан құдуғыға қар күрдік маңқағалар. Технология дейді, сразу оқсы бұд. Оқсы оттаны қырды күтері дүйен бұран мандық пленка әріттілемі өрді. Құрылуынан бұран. Үмірттің 5-6-10-ча әмі болар. Тағайын ұлға ажамбаққа тоқты бұлығы ғой, өрібіледі ғой. Әмі мандық. Сенағы сұғылырға Артем Ефремов үлі атақ болан сып-сап тұттар кене қатас осқолатын бітірен агро-университетке кейбіт. Студиен ол ұчыттарға чей өрен мейін бұғаран асчыт берді. Рақтар ұрылырға мейін түгім дәлем өріпіде Денис. Аттан атақ повардығын, но білін бұл көмілға жауынманды. Аттан сөз бар, үсілетел бар манна. Онна оны қалба атаққына интернет жөйдік қавар.
Бағыры қайысы қолбон сәтті үстен тақса қорғырмостағы иетер күрек үн ұнақ сүйін ебейден нағынам өсі әлбектірем. Жа оны әтенге қыстатары қондоқтоқтық отулар үлелен үлімнеелдір. Екатерина Мосова, Айсен Тарасов, Қатас, Чекускай. Тесерин условиятыгар коммерческие соохтарилтелери түелбелери обсыстваны түнсүйлери сайнырарга. Актынай позициялар жону түнсүйлери өйүрге агропромышленный хайсхага инновационный проекттары келерерген аммы түләне сүрүннүр. Тесерин көңілайхинен дирекцията таатты лухгар тәрилден турар. Сейли келер материалтын білсін. Дирекция бұларына хулетін бір стихикнен бұйыл сайын ара сүйрек кығаларгар өрінер оқтуағытчаты түмен студенттері тәрәттерін тәдейі болар. Үләтір жағайын бастығы күніттен сағыланмыд. Чат политикатын министерствотын конкурсы гаркыттан молодежь Якутии ден программаға саяпка берен миллион 632 тыхынча 624 салкобай ылан үләлі сылджабыд. Оны тағанан 500 тыхынча халкобай улус бюджетттан көрілінне. Әхіл таатты ұлығығыр манчары оңнюлары ұтылларынан себәстен үлі ұтық көлгі оны жоқсоған нәхілегір бара тұрар. Барда қолбан 2790 квадратный метрі енне ақсерге үлі ұтыллы тұрар. Қолуыр атын ұлыстарға, бидиан ұлыстарға енне қолуыр бар әді. О қолуыру бігі үтігін нәрәммет, бұ опыталамыт ететерліттәтерлінне. Қыджы көхіблін әппетін құдық. Хатчы кырымчы кемегер. Онна хеблен ерді білге бұл барды үгіз хатчы конкурс нүңгі ағар. Оны болдана сөпті ақты конкурска күттамыд бұл әбі хатчылағын. Еді қастаны қайысқанан бар, бұл түгі қағыстытын үлетігер болуын, бұл студияны әттерігі болуын, әлбі қайысқа бар. Улус кенегер уанчы ол түмтсен сатсырды тоғыстан кейхал та дері үлі өгенегер сылжалылар. Үлелерін қайысқата да үгіз. Оюнска, оны Тыршанска улусыны растауыпыд. Парка күрөтүн краскатын 600 метрине ордуут. Эрде маны күлага үлли жоодакпут. Үллир хувай хөбөлөйдүм, коллектив пут, отряд пут үшөй. Кирпичилер таккуттарын көнөрөдүгүт. Оно эхеже кибиттерин таартылыгут. Инструменттер бут молоток, сүгө, лопатка, оно лом. Бир үлөлөк такпут. Объем толланы чөрдөн Кейді енші ұрдығылы тағы қамнас бұдымық болар. Олған ұлсығы оқ, әлбақ болан мұның хен жапчығы қада. Жоқсаған ұтчата мен әдектерін хен тұпсарыға рағырдыға тұрынна. Көқті құлы бір састылы ақтардың алтығы түмәр әбет дәлілер. Полисадник тұттығыт, тағы хил манчарыға ден. Деревіне күдіктігер бөқ күмін Әрге қотан тұрбысырын қомынды дұбыт, әрге күрелері көтірді дұбыт, баратын дұб. Бұл тұпсылы көді болан әлекті? Тұпсан, рахара түсті бақ. Таттай чада, ұлыс бұт тауғар! Верен әбіт, үләлі бұт, сайда бұт! Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Бұл үйражылығар жүкізкөй сколаларғар бастығы класқа барыта 5 түгінші сүйіс тоғы соғы өйеріне кереған. Бұл тұғынан жүкізкөй көра жағылтатын неделі тәғым үннеғар әйтендерділер. Білген 500-тен тақса ордуғы месте барын әттілер, үйражыла сағаланыр дері класқтары барытын толыр ұқтыра. Спорды сүйрүйіні өрі тұтар көғілір сөбілен жарықтанар жон ақсаны сылата білден әрі. Мәңі қаңыла спортың историетігар сұрылан керер бір бәлет әріне, майтағы бастықы полу марафону бәрт әріне әқтік ұттылар. Үс сүз чекай күттатшы дәрдің әменнен күргімінен сүрділер. Бәлі күн майығы Комсомольскай болуысаққа республикағы онына ұлы спордың чыпчык атлетикаға үгіз сетігілерді. Бәтірәйінер орталырғыр Российска Федерация онына сақы республикадың спордың мастыра, әлбәқ төгілләғі Россия Европа андойды чемпион кәті призиора Мария Романовна Неустроеваны честі әхінтін онына күттатчылар сірәккелеріктен сағыланына. Ол кәніне 500 метрға 14-тергер дері састағы оғылырғы бастығы старды сағыладылар. Бетекке ан бастығынан Тома Сыдықбекова келді. Ан бастан Куприянов Ермей Михайлович Тауты тенниска бастығы классы жауын. Бартыр кене өріп біте, Антон Кәрді Кубайы Марчи біте. Бастығым. Ұтымнақ жарығы тұлуыру жұлуыру оны қытанық сананы әрейер спорт бір ұрақын көріңінен ұғынға сүйрінен жарықтанар жон ұтчат кәккеті қаңы тұрара керек сәтер. Бұйыл қаңа арылып бұд. Апрель бұдай әйтілі ағай-ағай болла. Бастан Якутский марафон күтті,
пыт, он добрый моя морковка, как это делать. Теряю, что я боюсь на высшем уровне, не как-то. Что я боюсь. Я рекода сирьёк побежит. Полумарафон стартыгар 5-10 на сюрбе 1 километр ухунга сюрюге опсай 300 кихиктан майя кейн улуссаларна сюрде. Улухтоқтор хытан-кахытан сюрячдерге эрчимевен бердилер. Местетегер кыттачыларга барусловия улухтунон иер уу сухал көме масындата медиктер кетедилер. Тирэхіні сағланығаттан бүтер дери интернет сетеминен бұхай фирге қолбонын көрдірі тұрдылар. Кейбі ода, отзыпы ода кейді, ғаш өйдік тәрепікі дженнер үйірі өттін, бүйіні сүйірігіт бұрағындыға. Бұл сүйрі келер сылтын үтіе үгескі құбылыен, сылынақсын ұтылар болуға ден тәриетшілер, мектелетілер. Зоя Герасимова, Мене Ханалас, Майя. Манан сахасыр информационы беріне түмік түйбін қалбы цылас күндер баттаға отүлетін өмір тәргетегер бағырабын. Көрсі қадері.